Parts of speech. Parts of speech. Partes de la oración. The connectors and conjunctions. Los conectores y conjunciones. The 1,300 most used connectors in English. The 1,300 most used connectors in English. Los 1300 conectores más usados en inglés. Needless to say. Needless to say. Ni que decir. Never. Never. Nunca. Nevertheless. Ahora bien. Nevertheless. Con todo. Nevertheless. Con todo y eso. Nevertheless. No obstante. Nevertheless. Sin embargo. Next to. Next to. Junto a. Next. Enseguida. No matter what happens. No matter what happens. A todo trance. No matter what happens. Pase lo que pase. No matter what happens. Suceda lo que suceda. Nonetheless. Con todo y eso. Non-stop. Sin cesar. Nor. Ni. Normally. En general. Normally. Por lo general. Not. Anything. If. The sort. Not anything if the sort. Ni nada que se le parezca. Not. Anything. Like. It. Not anything like it. Ni con mucho. Not. Anything. Near. It. Ni con mucho. Not. At. All. Not at all. Bajo ningún concepto. Not at all. En absoluto. Not. By. A long shot. Not by a long shot. Ni con mucho. Not. By. Any. Means. Not by any means. Ni con mucho. Not. By. Any. Standards. Not by any standards. En modo alguno. Not by any standards. En ningún concepto. Not. For. Anything. In. The world. Not for anything in the world. Ni por nada. Not. In. The least. Not in the least. En absoluto. Not. On. Any. Terms. Not on any terms. Por ningún concepto. Not. Only. But. Also. Not only. But also. No solo. Sino también. Not. The least. Bit. Not the least bit. En absoluto. Not. To. Mention. Not to mention. Sin mencionar. Notwithstanding. No obstante. Notwithstanding. Sin embargo. Now. Ahora. Now. Ahora bien. Nowadays. Hoy por hoy. Obviously. A todas luces. Obviously. Obviamente. Of course. Of course. Desde luego. Of course. Por cierto. Of course. Por de contados. Of course. Por supuesto. Of course. Sin duda. Of no use. Of no use. Por gusto. Of that sort. Of that sort. Por el estilo. Of the same type. Of the same type. Por el estilo. Off the cuff. Off the cuff. Sin pensarlo. On a commercial basis. On a commercial basis. Con criterio comercial. On a point of clarification. On a point of clarification. Para una aclaración. On a regular basis. On a regular basis. Con carácter periódico. On an equal footing. On an equal footing. En condiciones de igualdad. On an equal footing. En igualdad de circunstancias. On an equal footing. En pie de igualdad. On and after July 15. On and after July 15th. A partir del 15 de julio. On and off. On and off. A intervalos. On and off. De vez en cuando. On and off. En forma intermitente. On and on. Sin cesar. On balance. On balance. En última instancia. On balance. Mirándolo bien. On every account. On every account. En todos los aspectos. On its own. On its own. Por sí solo. On its own merits. On its own merits. En su justo valor. On no account. On no account. Bajo ningún concepto. On no account. Bajo ningún motivo. On no account. En ningún concepto. On occasion. On occasion. De vez en cuando. On one's own initiative. On one's own initiative. Por iniciativa propia. On or before
June 22nd, on or before June 22nd, hasta el 22 de junio, on principle, por principio, on purpose, aposta, on purpose, a propósito, on purpose, ex profeso, on rare occasions, una que otra vez, on reflection, pensándolo bien, on reflection, pensándolo mejor, on second thoughts, pensándolo bien, on second thoughts, pensándolo mejor, on short notice, a corto plazo, on short notice, con poco tiempo de antelación, on short notice, con poco tiempo de aviso, on short notice, sin gran dilación, on that score, por ese lado, on the average, por término medio, on the contrary, al contrario, on the contrary, antes bien, on the contrary, por lo contrario, on the face of it, on the face of it, a juzgar por las apariencias, on the face of it, a primera vista, on the face of it, según las apariencias, on the horns of a dilemma, on the horns of a dilemma, en la encrucijada, on the horns of a dilemma, entre la espada y la pared, on the instructions of the committee, on the instructions of the committee, por encargo del comité, on the occasion of the wedding, on the occasion of the wedding, con motivo de la boda, on the other side of the coin, on the other side of the coin. en cambio.